Bersihin musolah genjing. Ana. Ya. Bersihin musolah genjing. Ya. Ana. Iya lo. Wah, pada cengar-cengir lo. Ada keberatan. Kebetulan gue lagi latihan poli nih. Mendingan kamu bantuin Bulek ngeluarin. Ngeluarin mesin jahit? Ngeluarin Pak Yusuf dari pikirannya Bulek. Nggak usah mancing. Oke, Bulek. Buruan. Ayo, ayo. Gum, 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 gum. Ayo, aduh, makan gorengan udah dua masih lemas. Ayo, ayo, ayo. Awas, awas. Kontrol, kontrol. Ayo. Semangat. Ah, hop, hop. Halo, Bang Misi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, jangan lemas-lemas. Ayo, semangat, semangat, semangat. Tolong, Bang. Awas, awas, awas. Bantu temannya, bantu, bantu. Ah. Wan. Ya. Mau siap-siap ya, Wan? Iya. Wan, kenapa indah orang peralatan saja Wan yang bawa? Iya, Wan. Kenapa jadi kita sih, Wan? Kalau suruh mereka harus ada fulus tambahan. Antum mau fulus antum bagi mereka sebagian? Hah? Enggak. Ya udah. Enggak mau, Wan. Ayo, ayo. Ambil lagi, masih banyak tuh di depan. Wan, Ya. udah. Ntar emak bikinin es teh manis ya. Syukron ya, Mak ya. Ambo mau ya, Mak? Ya, semuanya mak bikinin. Wan, Ya, Mak. tenang aja. Kagak bayar, gratis, makasih. Syukron, syukron kasiran berkah. Tapi mau kasih sedekahnya ya. Mak, ngapain emak yang repot-repot? Suruh aja mereka minta minuman sama yang punya acara. Biarin, ngapa lu yang begitu sih ngomong? Heh, air-air gua. Ngapa lu yang repot? Gua hitung-hitung sedekah. Dewan. Iya, Mak. Mau bikinin ya? Iya. Bule, ini mau sedekah juga seperti Mak Tona. Halah, mbok pikir es teh manisnya emak itu manisnya dari mana, ayo? Dari bule? Ayo dari gula. Wan. Iya. Ajarin anak buahnya untuk mengenal rasa manis itu dari gula. Wah, istakmin bule, nanti anak goreng anak buah anak. Apa? Kagak boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak. Ada yang bisa saya bantu? Bu Aninya mana? Oh, Bu Ani pindah ke kios sebelah sana, Mbak. Oh, situ baru ya? Iya, Mbak. Ya udah deh, saya biasa beli di Bu Ani. Oh iya, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Bang sabar ya, Bang. Iya, Pak. Insya Allah saya sabar, Pak. Iya. Makasih, Pak. Sama. Wah, wah, rupanya lu bertiga di sini ya, malah enak-enakan lu. Betul. Kotoran dua cari kemana-mana, ternyata kemudian tiga duduk sini manis-manis ya. Ah, ada apaan? Mau ngapain? Wan Faruk, lu bertiga dipanggil sama Bang Apoy. Nih, Jal, antum lihat nggak? Ana bertiga di sini lagi bantu-bantu. Tuan antum, ale tutup kios yang bilang-bilang saya lapor-lapor lagi. Terus musola kotor, kemudian tiga di mana? Ah. Hah? Sing bersih-bersih lagi tuh. Ya her. Ana jalan sekarang deh. Permisi. Assalamualaikum, Mak. Ya, waalaikumsalam. Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buran. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Mbak? Permisi, Mak. Ya. Rumah yang mau rias pengantin di sebelah mana ya? Oh, yang pengantenan. Ini rumahnya nih, rumah Pak Usup. Makasih ya, Mak. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, maaf. Kami datang buat make up pengantin. Kalau nggak salah acaranya sore ini. Ya, mari silakan masuk. Nungguin siapa, Wi? Buah manggis, buah kedondong. Emak jangan cerigis dong. Keci Awi, hujan gerimis. Si Wiwi artinya lagi menangis. Apa? Emak kep, emak kep, emak kep, emak kep. Banyak lagu lu. Lagi sedih juga. Wiwi sedih, Wiwi lagi sedih. Hei lo bertiga, dengerin gue. Apapun yang berkaitan dengan kios An-Nur harus ngomong dulu sama gue. Jangan sampai kagak, jangan sampai gue nggak tahu. Udah gulung, kan ini ada hubungannya membantu Walimah Pak Yusuf dengan menjaga kios An-Nur. Iya Bang, apa itu maksudnya? Kagak ada hubungannya. Apa lo? I aja. Gue bilang ada hubungannya. Jelas ada hubungannya. Bilang lu temen lo berdua nih. Nanti ana briefing mereka Bang. Ya, dengerin ya. Dengan kayak begini, tuh kios kan jadi tutup. Lu bertiga pada cabut. Enak-enakan lu. Ntar kalau ada yang beli gimana? Yaudah gini. Gue kesel nih gue sekarang ya. Gue bagi kalau. Gabuk, lu sama Katrok Kampleng bantuin waliman Pak Yusuf. Ya, lu. Irman, lu jaga di kios An-Nur. Iya. Amanah. Amanah. Amanah ya. Iya, Wan. Satu lagi amanah yang terakhir. Lu, Ruk. Lu bersihin musolah genjing. Ana. Iya. Bersihin musolah genjing. Iya. Ana. Iya lu. Wah, pada cengar-cengir lu. Ada keberatan. Kebetulan gue lagi latihan poli nih. Sekali lagi ya. Ada musuh di sana. Overlap. Hancur sudah kalau kena muka. Buk. Bayangin kalau itu jatuh ke muka. Masih keberatan. Enggak, Bang. Poli lagi nih. Jangan, siap, ada siap. Kita siap. Siap, udah gulung, siap udah gulung. Harus aneh amanah. Iya, amanah. Underscribe. Underscribe. Lulur, masker wajah, krim bat, mini pedi. Jadi, ini perawatan yang akan saya dapatkan? Iya Mbak, sudah satu paket. Masih ada lagi treatment lainnya. Mbak, sebentar ya. Waalaikumsalam. Mas, ini orang salonnya udah datang. Ya, kenapa? Makasih ya. Assalamualaikum. Halo, Halimah. Kenapa, Paman? Nggak apa-apa. Bibi kamu. Tapi? Nggak apa-apa. Lah. Ndok, Ndok. Nggih, Bule. Lah kok tukang salonnya ndak datang-datang ya, Ndok? Sabar, Bule. Mungkin masih di jalan. Apa ya? Ya wis lah kalau gitu sambil nunggu tukang salonnya Bule mau nyiapin baju. Bule pokoknya mau terlihat seperti princess. Bule yakin Bule akan menjadi pusat perhatian di acara itu, Ndok. Tapi Bule... Tapi apa meneh? Bule yakin Bule akan tampil cantik. Secantik itu loh, artis yang gemar bersepeda. Siapa tuh Bule? Selena Gomez. Gomez Bule.